បាទខ្ញុំបាទសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរបាទទៅកាន់អង្គភូមិពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដោយសារតែថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ព្រះអង្គដងកើបាទម្ដុំព្រះអង្គដងកើនៅខាងមុខព្រះបរមរាជវាំងយើងនេះដើម្បីបលែងចាប់ចំនួន 5 ត្រង់ស្មើនឹង500ចាប់ដែលជាថវិការបស់សប្បុរសជនខ្មែរដែលពួកគាត់រស់នៅរដ្ឋមនីស្តាសហរដ្ឋអាមេរិកបាទ hay khi nhóm của bạn phải lên rủi ro tới hỏi đây hay có chạy đón chuộp năng lục phu mà nè đại quạt pika và chia chun pika trương tiền phong khang tay mà đong hay là khi nhóm toàn đăng thạc quạt miền trung ấy hay mua lại đây bán quạt pika trương tiền on lite và chẳng là nhóm quạt trong su nom ông pi giờ chỉ việc bảo quạt quạt tích và làm bây chạy chun tới ông phu minh và quạt là bán là sầm đập hay là mỗi khi nhóm của miền thạc pika thôi bon phu tiên rồi bảo sập rồi chun บ่าท้องได้ដើម្បីឧបត្ថម្ភទៅកាន់គាត់ខ្លះដើម្បីដោះស្រាយជីវភាពបាទបាទជំរាបសួរលោកពូបាទជំរាបសួរបាទលោកពូឈ្មោះអីដែរពូពូឈ្មោះឆៃសនឆៃសនបាទបាទហើយពូអាយុប៉ុន្មានហើយពូ 45 ឆ្នាំទេបាទ 45 ខ្ញុំរោគអីដែរពូមានរោគអីដែរលើកថាស្កើសក់វាងភ្នែកវាងអីចឹងទៀតហ្នឹង48ឆ្នាំមិនគួរឲ្យជឿទេបើតាមតែខ្ញុំមើលទៅប្រហែលជាហុកសិបអីបើខ្ញុំជឿពីព្រោះមើលទៅចាស់មែនតើអត់ជាស្រីទេបាទបាទហើយមានកូនមានចៅម្នាក់ដែរអត់មានផងបាទអត់មានទេបាទព្រោះនៅម្នាក់ឯងទេនៅម្នាក់ឯងនៅមួយបងមួយមួយ ព្រោះនៅមួយក្មួយបាទអត់មានប្រពន្ធកូនអីទេចឹងអត់មានអត់តន់យោឬក៏យ៉ាងណាអត់ដឹងពីនៅតបមកហូតមកអត់តន់យោទេបាទអត់ស្រឡាញ់ឬក៏អត់ចង់យោអត់អត់ចង់យោហ្មងបាទវត្តជើងចឹងបាទបាទហើយអាជាស្រ័យជើងពូពីការទាំងសងខាងហ្មងហ៎បាទ ខាងនោះដាក់ដល់ភ្លៅពួនជើងហើយខាងនេះព្រមកពួនជើងខាងនោះដល់ភ្លៅតម្ដងបាទបាទអូបាទហើយមូលហេតុអីដែរពូមូលហេតុអីដែរជន់មីនអូពូជន់មីនបាទជន់មីនដាច់ទាំងពីរដែរម្ដងបាទអញ្ចឹងពីមុនពូធ្វើទៅហៀនបាទបាទបានជន់មីនទៅហៀនបាទហើយពូមានស្រុកកំណើតនៅណាដែរពូនៅស្រុក អ្នកនៅស្អាងបាទមានបងប្អូនម្នាក់អ្នកដែរនៅ3អ្នក4អ្នកទាំងខ្ញុំបងប្អូនស្រី1ប្រុស2ប្រុស3ទាំងខ្ញុំតែនឹងស្លាប់អស់ហើយនៅតែ3អ្នក3 4អ្នកទាំងខ្ញុំហើយពួកគាត់រងឯងពួកគាត់នៅស្រុកស្អាងនោះបាទ អញ្ចឹងពូឡើងមកភ្នំពេញនេះមួយឆ្នាំនៅណាឯណាទៅនឹងការទៅមណ្ឌលរៀនឃ្លាំងនឹងការទៅផ្ទះវិញទៅផ្ទះវិញដោយល្វីលើផ្ទះនេះទៅឬក៏មិនជីហ្នឹងស្អាតបងបីអូជីកងបីទៅបាទអញ្ចឹងធ្វើដំណើរទៅមកទៅមករាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងហ្មងអត់ទេយូរយូរមកម្ដងមកទឹកដីមកដល់មកទឹកមកម្ដងបាទហើយពូនៅផ្ទះនោះ បានបងប្អូនជួយចិញ្ចឹមដែរឬក៏មិនយើងរកខ្យើងតិចតិចអញ្ចឹងទៅមានបងប្អូនជួយមើលនៅមួយក្មួយមួយប្អូនបាទហើយបានគេហុចបាយហុចទឹកអីចឹងខ្លះដែរបាទអញ្ចឹងលោកពូមកភ្នំពេញនេះដើម្បីគាត់សុំថាវិការគេអញ្ចឹងទៅគេដាក់ទៀនដាក់អីឲ្យអញ្ចឹងទៅ ហើយមកម្ដងចឹងបានប៉ុន្មានដែរ2-3ម៉ឺន2-3ម៉ឺនដែរនៃសិលអីចឹងណាបាទនៅឆើតតែនឹងអត់ដែលរហូតដែរបាន2-3ម៉ឺនអញ្ចឹងដែរពូណោះបាទហើយមកទឹកបានពូបានមកម្ដងបាទហើយសហ៊ុយល្មមមកពីស្រុកមកដល់នេះអស់ប្រហែលទៅ10រៀលបាទ10រៀល
đọc riêng từng tư từng màu từ mà từ tư từ máu một phây riêng là từ máu một phây riêng lấy phu xong mà nằm mà mới pi mới này thưa mày rồi cái luồn ngày xưa lấy ban khè đây không phải ngày xưa là chừng là ngày xưa là ban chưa ra hơn mà không phải ngày xưa là ban thầm là mà mới pi mới thì và ô mà hay còn là do tục tinh nằm cơ chứ không ba ba như ai chăm ca rồi ngày đã văng nết mưa lấy chăm cười nết nết văng miên man tơm tì pet cọp tơm tì pet rồi cái cụ pet vẫn nết ở đấy vẫn nết mặt đó ngay phần đó lấy băng chết nó à con tôi thay nó băng nhiệt mỏ rồi bỏ tới vừa ắt lưu đá chân họ cứ phìa chân hôm khơi tha ở lục pu pika ở dạng này sờ vắng trôi và pe màng hai màng nam em phụ băng phong mùi nam kia này mùi nam á nó và ban anh nó mơ khơi phiền phía là lấy sơn ấy cơ màu chân hả? Và nên đi phiền là phiền phía là cho phù hoàng ấy màu xong thạp bà ca kê nên thì nó tăng phía nam nà đây tăng phía phiền toàn to nó đang lệnh đài ấy phiền phiền ấy kê phù chùi dùng ba đi chân hả xong thạp bà ca cái du hơi nữa và cái con trâu ấy miên mà nè đó ọt miên đấy ọt miên, miên đó nè trong phu bị ca chớn tăng phi sầm mây phi sầm mây nè đây bẹt mùi mà bẹt mùi nè cái nhưng mà khơi ra phu miên một con thua khơi nhà dụ tích mình hạt ấy phu miên chủng ngư không rước đưa mươi cái dạng nát khơi nhờ quay chủng nạc ra hời bà bạc miên rôk miên ấy miên rôk ấy kì đó rôk vàng miên nê cơ sọ trắng á chân ba ba ồ cái rốt nó chư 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 chân nam ơi ba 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 chân bài tân nông trong này ấy hộp hai ấy mòn đi nơi là chân lưu thô tha lục phú mà tất việt tất mau niềm đòn hay còn mày mau ní mà tất phân tà kẹo nắng nâng đô lên khen đồng bộ kinh nghiệm này, phần màu ni mà tết màu một hòm, mà tết màu một đong, và. Màu tại sao mà tết lưu mưa còn màu chỉ riêng bên này, và ngày tết ngày sơ lấy, ngày sơ là, và. Ồ, chứ ngày thầm nát màu thì, à thì hả, ồ, cái bóng phôn, cái nhà bóng phôn, một phu nước hàng sọc sáng nó còn phải coi là bòi đấy, còn lộ có ai nữa, lộ có ai đã tam mò. Ai chỉ phiệp con thu thiên nó đấy được coi rằng nè ở đây mặc rục đấy mặc rục coi mấy cho mình chui bong ở đây coi bong phòng thảo ca kia xong mấy giống ở đây thế thì chết là hồ khả chai thì tới hồ nóc đài chúc bạn nó rục từng cô coi thôi một bạn tăng phì ốp chọc bài tập ấy nhắn tới cô chư người cắt nâng một ô nó đôi nâng một bộ nà dương chẳng hay nó cả phát khát từng cục nâng cơ hãy trong cao nâng vô miên là tết nà tết mùi nâng nó trong bục ở hải ồ chờ tết tết nâng phụ tinh hồn ái rưu mùi gọt khăn được muốn nâng lại nâng ông ca cái lối á à, lấy lên cái lối lên ông á về tên mình chắc là tên đi ông ca cái chùm lối phu đi bà ồ hay là tên nó bị bạc hời bục hời đã cho mình xin nào thật hàng ông ca cái chuối tiền lời phụ thì muốn ông ca cái chấp mà nặt tới mà vẹo
Đọa đỏ chanh này thơ anh chân lụ thơ lụ lấy chất cú nó chọn bàn là tiền thơ mây rồi và chọn bàn là tiền nó môi mà ăn thẳng là tiền chẳng bắt đăng đài đăng tề hay là đăng kỳ luôn là ná tề lụ đồ lăng cổng đăng lại xa vân đạo mô miền ní thiếp nguyên đàn chế viên khlen bà tiên thì có nhóm mặt đăng thang thì luôn là ná đây và thầy chẳng miền tài chẳng à tiên ý kháng kiến khlen quạt hô bật thòm bà chẳng miền là tài xua nóng kháng quạt vinh và chọn bán mấy chẳng ấy nè ná xong là kháng quạt đó phù phù nơi nơi xá nhưng kết thả ăn miền lụa đấy tiên bà bà em nên ăn miền lụa ấy bông bà ăn miền lụa con miền là tiên chuẩn bị ca thòm đá đôi dân club tình ôi lục dây bị ca này ấy hay nơi kháng cô sát khăn bắt đầu bóng ấy tên nhau ấy là một nước miền đặc ấy anh cối và miền đặc ấy anh cối đó tham miền là chỗ này thì chỉ còn chứ được ăn miền để và tạm nhóm đắng á là cô ba đây khởi ông phu miền phong mai bóng bóng đồng học lia ba đây khởi thà phu quận miền trường bị ca tiếng song khang đây mà đong mới tới khởi nhà là ba dạ dạm na hay nào mới quạt mình miền côn mình miền bắc bôn ấy mẹ mơ thái thế còn luôn nơi chỉ mỗi bôn quạt bong quạt là sọc sáng ông phụ minh và ai có quạt mình bằng phải từ lơ phụ quạt đang sống đây quạt chỉ liệt về ngày sau ngày tết quạt bàn thôi đầm ná mà đó thì cái ông phụ minh làm bấy còn là sống thả với ca cái đó sai này chỉ và phía luôn nơi một trăm thứ ngày và chẳng hai đi chỉ tục lòng ba môi đại quạt luôn nơi mà này ai ông phụ minh và ai thứ ngày đi có cái nhóm miền thả với ca và tình tuột mà ông thầm quạt là chia thập cá là bỏ sập rồi chun để quạt nhà tam để quạt nhà tam mở ra dạng nhóm ba phù vật năng phù tạ và nằm bây giờ quạt ban còn là đặt ra những chi tiêu phiền khá khá ba ông phụ minh phong mai bóng phong mà đã xa tại nhóm khơi phù để quạt miền trường bị cá này cứ mới tới cứ miền tục khăng miền tên để xa tại quạt nhôm bị chạy càng lớn rồi hết thà còn mình miền cầu trời bây giờ phun lên tê còn luôn nơi tại mình hay chỉ mới bỏng bầu nữa hay còn liệt mà xong thà cả cái là tam đòn lư tam tì sa thiên à đi đam bay chỉnh chấm luôn và chẳng hái đi chỉ thà cả để chỉ thà cả bỏ sọc đỏ chun để ôm thom tam nhôm bàn phù vật đi và đam bay dùng một chui cho đó còn khá còn là còn bàn tình bài tặng nôm chấm nay năm thằng cơ để tổ tiên và đã chia phạ đã chia thảo bị ca đã tra sai đã bỏ họ nẹp mình thằng sầm bát và nẹp mình thằng sầm bát nâng xoa mây nón đàng lai và nâng côn đã bỏ họ nẹp mình cứ côn đàng là ri và phật ban ôp thom tam giác nhôm ha sập đà la còn thưa tiên chấm muối nè ọt nè sao nè sao vậy ngay đi cứ nhóm đỏ chấm nuối là mà pay pram đờ la bà xem mà đọc mơn riêng bà giờ chui từ đó là phu bà đại quạt miền chỉ việc hiệp dạ dạ bà chẳng phu miền hiệp bây giờ làm là côn đặc căn mà chặt thảo cà đi hết phu sọc lấy chấm ra nó chặt làm tiền một tiền làm bón nâng tự tì lấy na bàn chuột lấy sọc bà làm trơn bà xa thu bà bát cái nhóm bát cái số mà group chun mẹ Paul và chun mẹ Paul là căn nhà mình là chỉ mà chặt thảo bị cao ở phần thom là quạt đi phong số nhà mình năng lực phu năng con bông sa tiếng mũi số từ tua dốc nhà mẹ Paul là mình mang thuê đi phong bà hay cái nhóm bát phù phật cái số buông xuống từ đó là vật thổ xạ sật cái đồ chơi tê và đá cho nam chặt phải lạc châu cho nam thơm mây và số bật tiền phô bật tiền chơi và đấy số đây là kèm cô là dụng dân du sau có phiền là o bà tất cả những con bông sa nhà mình thằng lang sầm bát năng lục phu nón đàng lang đàng lai phong bà năng câu là đàng là ri phong bà hai chị phải xét xôm cột chun po chu bát tiệt tại cột tập po tiếng lai buôn bạc ca cứ ở chỗ vấn nạn sắc hạ bạc lẹ cầm bay năng kinh liên lao bà hai cái xôm cột chun po tất cả ông phu minh phục mai bằng phong tầng học ni ở miền sông bắc phía là o bà hai lời này khi nhóm bạn phù vân năng phù tạ xôm chuẩn điệp liệp bàn này hai bà năng chu cái này là video cái đầu tiên bà chẳng học cô nữa